Azul fell-awen ɣer timugent n 101 tamsirt s teqbaylit i teqbaylit, i kenwi d kennemti. Tura ad nruḥ s amyag n tɣara. Ma tecfam, di tazwara-nni nniɣ-awen-d llan sin yimyagen. Yella umyag n tigawt, yella umyag n tɣara. Amyag n tɣara yemmal-d, yesskan-d amek iga kra, amek yella. Mačči d acu i iga. Am tfelwit-agi n umyag amagnu, ad nezwir deg yezri. Amyag n tɣara, ad d-nemmeslay tura, wagi d imlul. Ad ddmeɣ tafelwit am akken tella ɣef umyag amagnu, ali. Ma nniɣ-d nekk f temlel-agi, teḍra, tɛedda. Ad d-iniɣ nekk melluleɣ. Kečč melluleḍ. Kemm melluleḍ. Netta mellul. Nettat mellulet. Nekkni mellulit. Nekkenti mellulit. Kenwi mellulit. Kennemti mellulit. Nitni mellulit. Nitenti mellulit. Wagi d yiwen wudem di kra n temnaḍin n tmurt n Leqbayel i t-isseftayen akkagi. D izri, dayen mellul, ifuk waddad-agi, ifuk wamek llan. Llan wigad yesseftayen akken nniḍen, am umyag amagnu, ad d-inin, nekk melluleɣ, kečč tmelluleḍ, kemm tmelluleḍ, netta imlul, nettat tmellul, nekkni nmellul, nekkenti nmellul, kenwi tmellulem, kennemti tmellulemt, nitni mellulen, nitenti mellulent. Dagi d sin wudmawen n tseftit deg yezri n umyag n tɣara. I sin ṣeḥḥan, ulac tuccḍa deg yiwen. Tibawt-nsen tban. Nekk ur melluleɣ ara. Nekk ur melluleɣ, kečč ur tmelluleḍ neɣ ur melluleḍ, kemm ur melluleḍ, netta ur mellul neɣ ur imellul, nettat ur tmellul neɣ ur mellulet, nekkni, nekkenti, kenwi, kennemti, nitni, nitenti, ur mellulit, neɣ nekkni ur nmellul, nekkenti ur nmellul, kenwi ur tmellulem, kennemti ur tmellulemt, nitni ur mellulen, nitenti ur mellulent. Attan tibawt-nsen. Yella daɣen wurmir aḥerfi, armi neqqar imal, i umyag-agi n tɣara. Ma yella mazal ur melluleɣ ara, amek ara d-iniɣ azekka? Azekka ad awiɣ temlel-agi. Ad d-iniɣ azekka ad imluleɣ. Ilaq ad rnuɣ ad-agi. Akken ad d-sekneɣ belli tigawt-agi neɣ addad-agi ad yeḍru ar zdat. Mazal ur yeḍri ara. Nekk ad imluleɣ, kečč ad timluleḍ, kemm ad timluleḍ, netta ad yimlul, nettat ad timlul, nekkni ad nimlul, nekkenti ad nimlul, kenwi ad timlulem, kennemti ad timlulemt, nitni ad imlulen, nitenti ad imlulent. Tura ad nuɣal s urmir ussid n umyag n tɣara. Ma la bɣiɣ ad imluleɣ, d acu? S wallus, sya ar zdat, seg uzekka tasawent. Ad d-iniɣ ad ttimluleɣ. Kečč ad tettimluleḍ. Kemm ad tettimluleḍ. Netta ad yettimlul. Nettat ad tettimlul. Nekkni ad nettimlul. Nekkenti ad nettimlul. Kenwi ad tettimlulem. Kennemti ad tettimlulemt. Nitni ad ttimlulen. Nitenti ad ttimlulent. Ad nruḥ s ussid, urmir ussid n imlul. Ad d-iniɣ, nekk ttimluleɣ. Si zik n zik i bdiɣ ttimluleɣ, mazal ad rnuɣ. Ttalseɣ i temlel-agi. Nekk ttimluleɣ. Kečč tettimluleḍ. Kemm tettimluleḍ. Netta yettimlul. Nettat tettimlul. Nekkni nettimlul. Nekkenti nettimlul. Kenwi tettimlulem. Kennemti tettimlulemt. Nitni ttimlulen. Nitenti ttimlulent. Am akken d-nemmeslay ɣef umyag ali, deg wurmir aḥerfi d wussid, tigawt-nsen yiwet-is. Amedya, ma nniɣ-d azekka ad imluleɣ, beddleɣ ṛṛay-iw, uɣaleɣ deg wawal-iw, ad d-iniɣ ur ttimluleɣ. Ma nniɣ-d azekka ad ttimluleɣ, s uzekka tasawent ad ttimluleɣ, ma yella uɣaleɣ deg wawal-iw ad d-iniɣ ur ttimluleɣ. Ma yella meslayeɣ-d ɣef temlel-agi yellan deg-i, si zik n zik i d-tebda tettalseɣ deg-s, mazal ad ternu ar zdat, lliɣ ttimluleɣ, tura dayen, d-iniɣ ur ttimluleɣ. Twalam? Tibawt-nsen yiwet-is. Nezmer ad d-nessefhem akteṛ ugar n wannect-agi, ayɣer yiwet n tibawt i sɛan i tfelwit-agi. Ad nruḥ s anaḍ, wagi d askan nniḍen, yella wanaḍ aḥerfi. Ma yella bɣiɣ kra ad yuɣal d amellal, ad yimlul, ad s-sendheɣ, ad s-iniɣ, imlul, kečč, kemm, imlul. Kenwi, imlulet. Neɣ imlulem, neɣ imlulewt, kul yiwen ilmend n temnaḍt-is. Kennemti, imlulemt. Ma bɣiɣ temlel-agi, ad s-yettales walbaɛḍ yal tikkelt, s uɛiwed, ad d-iniɣ seg uzekka tasawent, kečč d timlul, kemm d timlul. Kenwi d timlulet neɣ d timlulewt neɣ d timlulem. Kennemti d timlulemt. Tura daɣen, am akka d-meslayeɣ ɣef tibawt-agi n wurmir ussid d uḥerfi, tibawt n wanaḍ, amek-itt? Ma yili nniɣ-as i walbeɛḍ tura, sendheɣ-t, ad s-iniɣ imlul. Ndemmeɣ, uɣaleɣ deg wawal-iw, ad s-iniɣ ur d timlul. Ma yella nniɣ-as d timlul seg wass-a tasawent, uɣaleɣ deg wawal-iw ad d-iniɣ ur d timlul. Twalam? Yiwet n tibawt-nsen. Dagi tesɛa asegzi-ines di tjerrumt neɣ di tesnilsit. Ad d-yaweḍ wass ad wen-t-id-sfehmeɣ ma tebɣam. Hata, kečč ur d timlul, kemm ur d timlul, kenwi ur d timlulet, ur d timlulewt neɣ ur d timlulem, kennemti ur d timlulemt. Dagi i tfuk tseftit n umyag n tɣara. Am akka twalam dagi di tfelwit, ayen akka yuran s uzeggaɣ, d wigad-agi i d iwṣilen n tseftit, d wigad-agi i d-yesskanen anwa iɣef nettmeslay neɣ iwumi nettmeslay. Nsedda-ten-id di tfelwit weḥd-sen, ama d izri, ama d urmir aḥerfi neɣ d urmir ussid, neɣ d anaḍ. D wigad-agi i d iwṣilen nessexdam akken yebɣu yili wemyag. Tamawt ɣef tseftit neɣ ɣef umyag, teɛna kra n yemyagen ur neṭṭafar ara, ur nettacar ara tafelwit-agi. Qqaren-asen imyagen imexḍa. Ayɣer? Ad ten-naf deg yezri, ur ten-nettaf ara deg wanaḍ, ad ten-naf deg wanaḍ, ur ten-nettaf ara deg wurmir. Deg umedya, ma akka d-iniɣ ax, ṭṭef. Ax, axet, axewt, axemt. Iyya, neɣ iyyaɣ, iyyaw, iyyamt. Wigad-agi d imyagen, nessemras-iten kan deg wanaḍ. Ur zmireɣ ad d-iniɣ ad axeɣ, neɣ ad iyyaɣ, neɣ ttiyyaɣ, ulac-iten. Llan kan deg wanaḍ kan. Yella umyag daɣen-nni, nessexdam-it kan i bnadem i yiman-is. Ugaɣ, ma d-iniɣ ugaɣ. Tsemma amzun akken ulac ccek. D ayen ur nesɛi ara ccek. Ma yella umneɣ s kra, ulac deg ccek. Ugaɣ ad d-yas ass-agi. Amzun akken iban ad d-yas ass-agi. Llan daɣen wawalen i iteddun am imyagen, nitni mačči d imyagen. Deg umedya, am akka d-iniɣ aql-i, aql-ik, aql-ikem, ttxil-k, ttxil-m, ttxil-i, neɣ ttxil-nwen, mazal-iyi, mazal-ik, mazal-ikem. Wigi akk teddun amzun d amyag, d acu? Sɛan tawuri n umyag, d acu? Ur sɛin ara talɣa n umyag. Dagi d tamawt ɣef tseftit-agi. Wakken ad tegzim akken ilaq tikti yellan deg wakud n tseftit s teqbaylit, mačči am akken tt-nessen di trumit neɣ deg anda nniḍen. Ur nettmeslay ara ɣef izri, ma d izri iqerben neɣ d izri ibeɛden, neɣ d imal ad d-yasen ussan-agi neɣ ad d-yasen qabel. Wagi yella di trumit. Nekkni di tmaziɣt neɣ taqbaylit, nettmeslay ɣef tɣawsa ma teḍra neɣ ad teḍru. Ma taɣawsa tebda-d zik, nettales-as-d. D aya i nettwali. Neɣ ma yella d asendeh, ahan iban i yiman-is d askan nniḍen nemmeslay-d fell-as. Di tigna-agi, ahan ad twalam akka d azegzaw, d asegru n wakud. Asegru n wakud, si zik alamma d wayen d-iteddun. Ahan uriɣ-d s uzeggaɣ, xedmeɣ-as ticreḍt i tura. Ayen yezwaren tura merra, wagi d ayen yeḍran, wagi umi neqqar izri. Ayen ara d-yeddun ar zdat, twalam akka ticreḍt-agi tawraɣt, ayen ad d-yarun ɣef tura, wagi akk d urmir aḥerfi, d imal. Mazal ur yeḍri ara. D acu? Yella wayen, llant tigawin neɣ addaden, wayen yeḍran zik, nettales-as-d, yettkemmil, mazal ad yernu. Nekkni tikti-nneɣ mazal ad yernu ɣer zdat. Wagi mi qqaren urmir ussid. Urmir, am akken t-id-sfehmeɣ llinna, d ayen ur nesɛi ara lweqt, ur nesɛi ara tagnit. Deg umedya, ma nruḥ ɣer ṭṭbib, ad ɣ-d-iseqsi ma neggan, ma ntett, ad s-nini, ih, d tidet, gganeɣ, tetteɣ. D acu lmeɛna-s wagi? D acu d anamek-is? Anamek-is, gganeɣ, ttenkareɣ, tetteɣ, ḥebbseɣ. Ur tetteɣ ara kul ass. D acu? Ad ččeɣ, ad ḥebseɣ, ad ččeɣ, ad ḥebseɣ, ad gneɣ, ad ḥebseɣ, ad gneɣ, ad ḥebseɣ. Wagi lmeɛna-s d allus n tɣawsa. Nettales-as i tigawt-agi, meskud nella. Deg tinna mazal ar zdat ur tḥebbes ara. Xaṭer limer teḥbes ass-agi, ad d-iniɣ dayen gneɣ. Neɣ ad d-iniɣ zik gganeɣ. Almi d tura lliɣ gganeɣ, lliɣ xeddmeɣ ayagi, lliɣ ttalseɣ-as-d i waya d waya. Ha-t-an amek, wakken ad nessefhem, ad tefhem tikti n wamek yella yefreq neɣ yebḍa wakud di tseftit s teqbaylit d tmaziɣt s umata. Tanemmirt-nwen, ar tamsirt nniḍen.